Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching ai Iban sehari tu hari tiga, 5 hari bulan 5 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ngepun ke berita lemai tu enggau berita COVID-19. Sehari tu menua Sarawak ngerikod ke 419 kes baru COVID-19. Ia kali 61% hari penyampau kes hari itu dirikod ke di Pelilih Sibu, Mukah, Kuching, Kanowit enggau Bintulu. Sehari itu mega bisi dua iti kes pemati ketegal COVID-19 ke ngujung ke igi penyakit tu dah naban ke 190 ikut nyawa nakak ke dia tu. Kita ngagai berita ke nangkan ke tu. Perintah Menua Sarawak enggau Perintah Besai seruran berunding ke empas enggau pengasi vaksin COVID-19 ia ke diberi ngagai rakyat. Penolong Menteri Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Dr. Annuar Rapaee madah ketegalnya rakyat nak patut nangi enggau vaksin ke dikena perintah. Ia madah perkara ke berguna benar ianya semua orang ngeregister ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19 ngambil ulih numbuh ke imuniti kelompok. Mana apa sekali vaksin pun adalah baik. Okey. Yang pentingnya vaksin ini bukan saja dapat memberi pelindungan kepada seseorang tetapi juga memberi lindungan kepada orang lain supaya tidak dijangkiti. Itu yang paling penting. Dan pada masa keadaan ini yang keadaan pandemik ini, saya selalu mengatakan bahawa kalau ditanya vaksin mana yang terbaik adalah vaksin yang pertama yang kita dapat. Dr. Annuar Mansud Kejaku tu udah tik nemuai meri basa ngagai Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Nakak kediatu Sarawak udah mutus meli vaksin bangsa Pfizer BioNTech ngau Sinovac ia keguna rakyat di menua tu. Ketegal nadai scan Mai Sejahtera, siko orang di Bintulu kena kompaun RM1,500. Kompaunnya dikeluar pasukan pematau prosedur operasi standard SOP atur mindah bertagang ti belebas PKPB upis pengerai bagi benua Bintulu bak sebengkah pengawak meresa di berjalai ke bak sebengkah firma accountant di Taman Sidung pagi tadi. Pemusai Epidemiologi Upis Pengerai bagi benua Bintulu, Dr. Azlan Arif, madah nitih ke Ordinan Darurat, nagang ngau nyaga penyakit tau berampit ubah 2021. Sebarang orang ke ditemu kena nitih ke SOP dekat kena kompaun RM10,000. Operasi bersepadu tu dipejalai ke bak 5 buah palan bak Bandar Bintulu serta dipasuk Kaban Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong King Sing. Hasil ke dipersa, semua sektor ndang nitih ke SOP yang udah ditetap Komiti Penyanggap Penusah bagi benua Bintulu ianya atur 30% orang nurun gawak nyediakan perengka kena ngabas pengangat isi ngau hand sanitizer serta kod QR My Sejahtera. Langgur penemu ti dekat ngangkat ke pemanah industri catering dekat dikenatai ke ngagai Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia ngau Upis Menteri Pengerai Malaysia. Menteri Dagang Dalam Benua ngau Perkara Pembeli Barang Datuk Seri Alexander Nanta Linggi bak sebengkah penerang madah aturnya di pejalai dikena mantu raban industri itu kengasai ke penanggul ketegal pengekai COVID-19. Datuk Seri Alexander dulu agi hari itu bisik ngatur libat urus serta randau bergulai ngau gerempung raban industri catering ngau peruning perkahwinan kena 3 hari bulan 5 tu tadi. Perkara ketibantai baru yang kaum isu mulai ke duit deposit, langgur penemu ngangkat ke pemanah atur catering, bantu agih belanja ngau tikas profesionalism. Cara butar ke isunya dekat diterang ngau siliak ngagai raban industri bergulai ngau upis menteri ngau upis ke bekaul. Pada tahun 2015, industri catering mansud ke hasil kira 5.8 bilion ringgit ngagai pemansud hasil dalam menua kasar ti dibanding ke ngau semina 3.6 bilion pada tahun 2010. Program. Meri tuchuk vaksin COVID-19 kebangsaan ianya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi COVID-19 ianya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin COVID-19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin COVID-19. Besaup meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru. Lebih 4,000 bungkus ari 20 bansa barang pemakai disadung ngagai raban terabai menua, agensi-agensi perintah sereta mensia mayuh di Kuching beserimbai enggau program Drive-Thru Ramadan ke diatur Opis Penabur Benua Sarawak. Direktor RTM Sarawak Abdul Hadi Mohamad Yusof madah program nya program besai Ramadan RTM iya ke udah diatur ba enam stesyen bagi menua kenyau ari 17 hari bulan 4 tu kemari. Ianya melibatkan semua warga di Kuching maupun di daerah-daerah di bahagian kita yang kawan-kawan kita daripada Limbang, Sri Aman semuanya berkumpul di Kuching ini dan menyediakan juadah. Dan yang menariknya ia kita membahagikan menu-menu ini kepada bahagian-bahagian. Bejaku ngagai pengarang berita Abdul Hadi madah bepun hari menua ti agi betapi enggau pengekai COVID-19. Program tu diatur belalau ke prosedur operasi standard ia kudah diletak ianya ngena cara ngambi terus baik pulai tauka drive-thru ba bangunan RTM Kuching. Berebak enggau nya kenyau ari pukul 7 pagi, bala pengereja pengawa RTM ari tiap unit begempung nyendiaka barang pemakai. Makanan tradisional. Jadi dia orang bagikan nama dia sebagai sup dada kerana apabila kamu makan kamu nak lagi dan nak lagi dan nak lagi. Ya, itu yang istimewanya. Dia dicampur dengan tahai, kita ada asam sedikit, yang lain-lain resepinya tu kita rahsiakan. Kita masak ayam pansuh supaya ianya ada kelainan sikit dan ianya juga melambangkan perpaduan. Sebagaimana yang kita semaklum bahawa ayam pansuh ini sebenarnya aslinya, originalnya daripada masyarakat Iban. Itulah keunikan kita. Jadi yang lain ada identiti sendiri, kita pun ada identiti sendiri. Jadi ianya bermaksud ataupun bermakna perpaduan ada di situ. Bagi saya program ini adalah bagus sebab ia boleh mengeratkan antara organisasi swasta dengan pihak RTM sendirilah. Sebab pihak RTM banyak membantu pihak swasta untuk mempromosikan syarikat mereka dengan lebih mudah. Program tu ke mega dipasuk upis swasta dikarap negap kagi gempung kerjasama antara agensi perintah ngau swasta. Gerempung Bulan Sabit Merah PBSM Sarawak bisi meri bantu perengka kena nagang pengekai COVID-19 ngagai 38 buah sekolah di Meradung. Chairman PBSM Pelilih Serikai Datuk Ding Kuong Hing madah ke bantunya udah disadung ngagai 5,724 ikut nembiak ari 34 buah sekolah primary ngau 4 buah sekolah secondary. Tuju bantu tu ianya dikena nyaga pengelikun bala nembiak lebuh sidak belajar betungak mua udah sekolah dibuka baru ila. Bantu tu ianya mesin kabus kena munuh igi penyakit, sengkabung hidung ngau nyawa serta hand sanitizer. We'll create awareness among especially the students and the teachers about the importance of strictly follow the SOP. And in time to come, when the school children come back to school, they can also have a safe surrounding. Dato' Ding yang kemaga adun Meradung mengarap ke gerempung PIBG serta upis sekolah terus bergempung mutar ke pengekai COVID-19 di sekolah. Berebak ngaunya Kepala Pengajar Sekolah Cina SJKC Nam Chiu Ting Yu Sieng lebuh ke ditanya pengarang berita madah ke bantu ke debreknya endang berguna benar dikena nentu kebalan biak seruran likun lebuh datai ke sekolah. Saya bagi pihak semua warga sekolah sama penduduk kampung mengucapkan terima kasih kepada YB kerana sudi memberi sumbangan bahan-bahan sanitizer kepada pihak sekolah untuk membantu mengurangkan masalah COVID. Pengawa nyerah ke bantunya ngagai penerima diatur ba Dewan Masyarakat Bintangor. Projek ngaga dua buah sekula ba Sitak Dun Semalaju deka meri penguntung ke besai ngagai orang ke diau ba sepemanjai Jalai Besai Pan Borneo Bintulu Biri. Dua buah sekula tu iya nya Sekula SK KM 50 Jalai Bintulu Biri tauka dikumbai SK Semalaju enggau Sekula SMK Semalaju. Ngenang silik kita begulai enggau pengarang berita kami. Projek ngaga dua sekula tu nang berguna benar ngagai orang ba kandang endurnya yang kaum orang ke diau semak simpang Jalai Bintulu Bakun enggau sekeda rumah panjai serta kandang Kubau Jelalung. Majang yang kemega Adun Semalaju madah sekumbang ia dipilih jadi pengari rakyat ke sitaknya dalam tahun 2016, perkara pelajar nang perkara kedulu agi diperunding. Tu dikena nentu ke bala nembiak ba kandang endurnya ngembuan nikas pelajar ti manah ngambi ulih nangkup peluang gawa enggau ekonomi ti disedia ke ba mayuh bengkah sektor industri minyak enggau gas, kilang serta penyangkai kapal ba Taman Perindustrian Semalaju enggau Tanjung Kidurong. Jikanya siap kedua-dua sekolah ini nanti sudah tentu dapat mengurangkan beban kepada ibu bapa yang terpaksa mengantar anak mereka ke sekolah-sekolah di Bandar Bentulu. Dan akhirnya dengan adanya kedua-dua sekolah ini nanti sudah tentu akan merancakkan lagi pembangunan ekonomi di kawasan ini. SK Semalaju Trigagak berengkah hari tahun 2019 serta diadang tembuk ba tahun 2021 ngembuan 24 bilik kelas blok asrama ungkup 200 sikuk nembiak serta 24 unit quarters ke bala pengajar enggau pengerja pengawak sekulanya. Lalu pengawak nyungkur tanah ke projek ngaga SMK Semalaju benung di pejalai, ia kalai sekolah tu ila bisik 36 bilik kelas, blok asrama ungkup 300 sikuk nembiak serta 24 unit quarters ke bala pengajar enggau pengerja pengawak sekulanya. Udah dua bengkah sekulanya dibuka ila, tu deka ngurang ke penyampau nembiak tebal lagi bak kandang Bandar Bintulu. Berebak ngaunya Majang madah ke siti agi projek pemansang ngangkat ke pemanah infrastruktur pelajar dekat di pejalai ianya ngagak bangunan baru SK Sungai Tisang. Sekolahnya bisik barintai sekolah ke udah nyau jai di Sarawak serta udah boleh agih belanja 1 bilion ringgit dikena nyeruri sekolahnya. Ianya adalah pembinaan blok baru 4 tingkat menggantikan blok lama yang menggunakan struktur kayu. Dan pembinaan blok baru ini yang 4 tingkat ini telah bermula pada tahun lepas dan dijangka siap pada suku ketiga tahun hadapan iaitu tahun 2022. Udah projek agak Jalai Besai Pan Borneo simpang Nyabau Bakun Tebuk Ilak megak dekat merik penguntung ba infrastruktur pelajar. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu, anang dah ingat register diri ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19 bak Mai Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Ngau tu aku Harold Ken Michael, madah ke diri. Mupa dulu.